Асааҭ 10 рахь аус ауеит. Асҭангьы Ҳамидангьы Калдахәараҟа ицо амҩаҿы игылоуп автобус иазыԥшу. Ашьыжьымҭанӡа ашьа дызшьыз, ашьыбжьаанӡа зашьа ишьаз, ус Алуман ахаҵа. Асҭан, убжьы даара еихауп, аха слымҳа уеиҷаҳар еиӷьасшьоит. Ҳамидан, абри аҭыԥ иаҳа ибзиоуп, аанкыли. Уораци, уараида, уорайда, Салуман. Асҭан, шьыжьнаҵы аӡәыр амҩа агәҭашәа иҳәо дубахьоума? Ааигәеи-сигәеи инхогьы изакәызеи, мшәан, дурҳашт. Уԥши, абна аҵлаҿы ауарбажә кыдтәон, уара ашәаҳәара уаналага, угәы изымчҳан, ихышәҭны илеит. Ҳамидан, ба ибзеилымкааит, уи исеихырхәеит ауп. Бара блафуеит, аха сара маҷк сҽазыҟасҵар, аоператә шәаҳәаҩы сҟалар ауеит. Нас абилеҭқәа сконцерт ахь брыҳәо балагоит, ари аҷкәын сара дыздыруан, адырраҭара аамҭак еицымҩаԥаҳгоит. Асҭан, уара ахара уԥшуеит, аха ауарбажәҵәҟьа убжьы азымчҳазар, уконцерт ахь аӡә дааиуеит ҳәа агәра ганы уҟоума? Ухы умжьан, аҩыза. Уи аамҭа иаҳнарбап, Ҳамидан, сара абри исҳәаз ашәа баша ицәырсымгеит. Аԥсны есымша афырхацәа рацәан, иаҳҳәап, Гәдиса Смыр, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча, Кьахь Ҳаџьараҭ. Иашоуп, аԥсуаа афырхаҵара ршьа иалан, уажә ҳахьцо ақыҭагьы далиааит аԥсуа фырхаҵа Инап-ԥҳа Кьагәа. Иара Нхыҵынтәи иаауаз арҳәцәа дырҿагыланы, иқыҭа иуаажәлар ихьчон. Ақыҭа агәаҟны игылоуп ибаҟа. Ҳамидан, сара уи ибаҟа гәахәарыла саҭаауан, аха абри аҭыԥ аҟынтә иаҳзықәҵыр. Асҭангьы Ҳамидангьы ирыздыруамызт Калдахәараҟа узго автобус шыбжьамыз. Мап сҩашьеит. Автобус бжьоуп, аха уи ашкол хәыҷқәа роуп инанага-аанаго. 20 минуҭ амҩаду ианықәха, рхы иахәарц ӡбаны иреиҩсуаз амашьынақәа раанкылара иалагеит. Иааныркылаз амашьына Калдахәараҟа ицоз џьыршьеит, аха ирықәымҿиеит. Асҭани Ҳамидани Калдахәараа асааҭ 10 рзы ақыҭа агәаҿы ҳнеиуеит ҳәа рарҳәахьан. Акыр ирзыԥшын, аха ианырымбаӡа, иҟьалазар ҳәа ишәан, ақыҭа аиҳабы дрышьҭарҵеит. Шьыжьбзиақәа! Ҳара автобус ҳазыԥшын, автобус мааиӡеит, изахьи автобус бжьаӡами ақыҭарахь? Арахь ақыҭарахь ибжьаӡам. Ақалақь аҟынтәи ақыҭарахь ицо нас излацои ус? Шьапыла? Шьапыла, машьынала. Ихароума иара, ҳәап, аповорот аантәи ақыҭа аанӡа? Ақыҭара агәаҿынӡа зқьхаҿ бжьоуп. Калдахәара ақыҭа умак идуӡӡам. Ара иҟоуп, ҳаблак ҳамоуп, бригадак. Аӡиас инаркны, Блабырхәа апост аҿынӡа Калдахәароуп. Ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 500 рҿынӡа ҳаҟоуп. Ажәытәан ари ақыҭа аҵакыратәгьы лакыр инеиҵыхны иҟан, арахь иаҵанакуан Амжәыхәхәа Бзыԥ ақыҭа. Бзыԥ аӡиас рымарахьтәи аган инақәыршәаны иахьатәи Калдахәара, Калдахәара ҩырцә ҳәа иашьҭан, аӡнырцә иҟоу Бзыԥ ақыҭа Калдахәара лырцә ҳәа. Иҭабуп, Даур Маид-иԥа, уажәшьҭа ҳара ҳхала ақыҭа аҭаҳҵаара ҳҭахуп, нас иаҳҭаху, ҳгәы иаҭаху зегьы анеилаҳкаалак ашьҭахь аҵыхәтәаны ҳаиқәшәоит, ҳаиҿцәажәоит. Иҭабуп. Инап-ԥҳа Кьагәа иҭоурых ззымдыруа Калдахәара ақыҭаҿы иԥшаара уадаҩуп. Ари афырхаҵа ақыҭа зегьы ргәы иладууп. Иҳашәҳәар ҳҭахын абри Инап-ԥҳа Кьагәа ажәлар абасҟак пату зиқәырҵоз. Ахчыԥца ибга ҳәа иҟоу, иҟаз ашьха инхоз, убарҭ рыла, рнапала аҭырқәцәа, Ҭырқәтәыла Османтәи аимпериа абра Аԥсны иааны иқәылон, Бзыԥ аҩхаа ала илбааны, уахынла ушыцәоу уаанкылан уҿаҳәаны рыманы ицон. Урҭ иуан уаҵәы. Вот, абас еиԥш аамҭақәа аумақәа ыҟан. Убри аамҭа иалиааз иоуп Инап-ԥҳа Кьагәа ҳәа изышьҭоу. Иабхәындеи иареи еицны 35-ҩык ауааԥсыра ақәылацәа ааныркылан, Калдахәара иақәланы ирыманы ишцоз рымҩа ԥҵәаны, ҩыџьа рымацара 35-ҩык ауааԥсыра ҭадырхит. Нас уи азымхаӡакәа Инап-ԥҳа Кьагәа иҩызеи иареи еиҽыжәланы, Аманҭ Ахчыԥца ибга иахҭыҵыз убра илбааит дара рҿы. Уа итәаз уамашәа ирымбеи, аха реиҳабы Кәыџба Иуана, шәаангыл, иҳәеит, шәыркьымсын, иҳәеит, ирҳәо ҳаҳап, иҳәеит. Илбаан, Наԥҳа Кьагәеи Сымсы Мушьи илбааны инрыдтәаланы, шәара шәызҿу закәи, уара? Ҳәа драцәажәеит Наԥҳа Кьагәа Ахчыԥца ибга, ҳара ҳаишьцәоуп, шәара шәқәымлан, уаҳа убас ҟашәымҵан ҳәа дрылабжьаны. Дрылабжьаны, даргьы изыӡырҩит, избан акәзар, аиаша иҳәон. Игьежьны, аҩныҟа ианаауаз, арҭ ара иҭадырхаз рыуацәа, уа иҟаз рыуацәа, всё равно ашьҭазаҩцәа ҟаҵаны, Инаԥҳа Кьагәа икылатәаны дыршьит. Иеихсит, ахәра ӷәӷәа инырҵеит. Инаԥҳа Кьагәа ахәра ӷәӷәа инҵаны дылбааргеит. Убасҟаноуп абарҭ икәшаны итәаз Калдахәараа зегьы дунеихаан ирмаҳацыз ашәак цәырыргеит. Наԥҳа Кьагәа иашәа. Убри жәдыруама шәара? Уи уажәра сара сшәаҳәаны, Еибахԥацәа иаҳа. Нараҳныҭ Кьагәа ҳәа иалан. Нараҳныҭ захьӡу ԥсышәала. О, уарада, Нараҳныҭ Кьагәа ҳәа абас иаацәырыргеит ашәа дунеихаан уаҩԥсы имаҳацыз. Нараҳныҭ Кьагәа захьӡу афымца, амца иаҩызоу ахьӡуп, Нараҳныҭ захьӡу. Убас ашәа данырҵеит, убас егьаанхеит иара. Хахь абри ҳазхәаԥшуа, амардара хахь, убра анышә дахамаз уаантәи, значит, ара дылбааргеит, аха уажәы усҟан уа анышә даман. Иара Инаԥҳа Кьагәа дахьынхоз иҩнаҭа иахьатәи аамҭазы еиқәханы иҟоума? Мап, уи еиқәханы иҟаӡам, хымԥада, аха уа дахамаз анышә анҭра ԥшааны, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаноуп, дылбааган абра анышә дамардеит. Инаԥҳа Кьагәа иара иаамҭазы афырхаҵара ааирԥшуан, иахьазы иара иеиԥш зыжәлар зқыҭа зхы еимеигӡо афырхацәа ыҟоуп ҳәарада. Харацара аҭахӡам, ақыҭа гәаҟны игылоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз афырхацәа рыхьӡқәа зну абаҟа ишьақәнарӷәӷәоит, ианаҭаху аамҭазы Калдахәараа рҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы ишгылоз. Егьырҭ ақыҭақәа зегь реиԥш Калдахәара иамоуп иара ахатә ҭоурых. 220 ҭӡы зланхо ари ақыҭа аҵеицәа знысыз аибашьратә мҩа фырхаҵара мҩоуп. Калдахәара ақыҭан инхоз абџьар шьҭызхыртә иҟаз дарбанзаалак аӷа иҿагылара уалԥшьаны иԥхьаӡаны еибашьуан. Абџьар шьҭызхыз Калдахәараа рхыԥхьаӡара наӡон 80-ҩык рыҟнынӡа. Урҭ еиуеиԥшым абаталионқәа рҟны аибашьра цәаҳәақәа зегьы рҟны еибашьуан. Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы Калдахәараа рҵеицәа 26-ҩык ҭахеит, аибашьцәа хҩык хабарда ибжьаӡит. Аԥсны афырхаҵа Руслан Зарданиа аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы абџьар шьҭыхны ацҳа ҟаԥшь аҿы аӷа ир дырҿагылеит. Красный мост аҿы Аҟәа аидысларақәа ыҟоуп, уахь ацхыраара рҭахуп ҳәа, арантә Калдахәара ҳҽеибыҭаны, быжьҩык ҳцеит. Ақыҭаҿы усҟантәи аамҭазы сара рҵаҩыс сыҟан ашкол аҿы, 12 шықәса ҵуан ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Аиҳабыра класс акәын ианакәызаалакгьы, нас снапаҿы иҟаз математика рысҭон, аҷкәынцәа зегьы здыруан. Усҟантәи ргәы блон рызегьы, еизеит, абџьар ҳамоу иҳамаму ҳарҭ ҳцоит рҳәеит. Усҟан аиҳабырагьы ӷәӷәан, ара ақыҭа иахагылаз роума, абыргцәа роума, шәымццакын, ишәымоу ала абџьар еизбоу еидаҳкылап, патронқәак еидаҳкылап, нас шәаҳшьҭоит, шәҽеибыҭаны ҳәа ирҳәеит. Актәи агәыԥла ҳарҭ быжьҩык, Витиа Шершелиа ҳәа дыҟан, убасҟан дҭахеит иара, дақәтәаны БМП. Усҟантәи аамҭазы БМП ҳлақәтәан абџьар змаз Аҟәа ацҳа ҟаԥшь ҳнеит. Егьырҭ аҷкәынцәа усҟантәи аамҭазы пограничный Гәдоуҭа застава ахьыҟаз, абџьар аганахьала иӷәӷәаны еибыҭаны иҟан, усҟантәи аамҭа абџьар рымхны иҳахьҭақәеит. Убри аамҭазы убас аибашьра ҳалагеит. 14, нас 18 Ешыра аҳәааҿы ҳлеит, август ауп сызҿу, усҟан Калдахәара аҷкәынцәа 25-ҩык са исыцын. Усҟантәи аамҭазы. Избан акәзар, еиҳараҩык рызегьы сырҵаҩцәа ракәын. 15-ҩык ҳаицын Калдахәара ргәыԥ, убасҟангьы позывной сырҭт учитель ҳәа. Уи 25-ҩык мацара ракәӡам Калдахәара ҳгәыԥ иҟаз. Ара гәыԥқәа рыла иҵегьы еиқәшәаны иҟан, Граа рганахьала Агрба Беслан ҳәа дыҟан, иашьцәа идкыланы 18-ҩык рҟынӡа гәыԥ уи Гагра направлениахьала уахь иман, нас аҷкәынцәа Ӡырԥхараа ҳәа рҳәоит, Гагра баталион иадҳәалан, иара абри ҳкалдахәара қыҭа аҭоурых угозар, 202 ҭӡы ахьыҟоу, ҭӡацыԥхьаӡа аибашьра иалахәымыз уаҩ дыҟаӡамызт. Иара Калдахәаратәи агәыԥ иахьеибашьуаз иарбан ҭыԥқәоу? Калдахәаратәи агәыԥ иахьа иахьеибашьуа уҳәозар, ихымеибашьыз ҳәагьы ыҟаӡам агәыԥқәа рыла. Уажәы Калдахәара қыҭа ҳәа хазы уажәы баталион, Калдахварский баталион, Гагрский баталион ҳәа иҟаӡамызт, усҟан ауаагьы ҳамаӡамызт ҳарҭ. 78-ҩык роуп Калдахәара ақыҭаҿы ахацәа абџьар шьҭызхшаз иҟаз, урҭ рызегьы, егьа рызегь џьа гәыԥк аҿы еидукыларгьы, ротак алҵуазар иалҵуан, аха егьыс рҽеиҩшан иҟамзи, Гагра ахақәиҭра анаиуаз, Шрома, Ахалшени, Аҟәа аныргоз, Гал аҟнынӡа, ҳәа аҟнынӡа еихабалак убас инеиуан. Шәара ишәгәалашәома аиааира амш шәахьаԥылаз, насгьы шәышԥаԥылеи иара? Усҟан сара должность исымаз зам командира первой мотострелковой бригады ҳәа иҟан. Еиҳабыс дыҟан усҟан Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа. Сара дҵас исымаз, сареи сара сҩыза исывагылазгьы Гәымба Беслан Шаркович Буза ҳәа иаҳҳәон. Ҳаман аԥхьа абригада ахьӡуп, аԥхьа игыланы аҳәаа, Егры ацҳаҿы ҳнеиран ҳаҟан, ҳагьнеит, иара уи ҳадҵа наҳҵеит. Аиааира амш аҽны, сахьаԥылаҵәҟьаз са сҩызцәа сыманы Егры ацҳаҿоуп. Аԥхьа инеиқәаз агәыԥқәа рҿы ҳрылахәны убра ҳнеит. Ҳарҭ ҳкоманда, акоманда ахьӡуп, абаталионк аԥхьа игылоу, аԥызараҿы игылаз ҳаманы уа ҳнеит. Аҭоурых адаҟьақәа ҳаргәылаԥшыр еилаҳкаауеит аԥсуа қыҭақәа рӷьырак реиԥш Калдахәара ақыҭагьы амҳаџьырра аамҭазы ааха ӷәӷәа шаиуз. Зыԥсадгьыл ааныжьра аԥсра иззаҩызаз Калдахәараа реиҳараҩык Ҭырқәтәылан, аҩада амраҭашәарахьтәи Сақариа аҳаблаҿы иҟоу ақыҭа Ақьазы аҟны инхеит. Уаҟа рынхарҭа анеиҿыркаа, рқыҭа Калдахәара ҳәа иахьӡырҵеит, излыҵыз ақыҭа иасимволны. Иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу Калдахәара ақыҭаҿы шәы-ҭӡык инареиҳаны аԥсуаа нхоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаку аилкааразы ҳаҽимаҳдеит Мемдур Агәымба. Абра, абри ақыҭаҟны аԥхьаӡа, абра аԥсуа шьаҭара даныҟамыз абри ақыҭаҟны, Хагәшьаа, Гәыџьгьараа, Еиныԥҳаа, абаҩсара сықәра хааихуаны, адара сара исықәлақәоугьы, исеиҵбугьы иҟоу, абри инеиҵагыланы иҟоу, ҳазегьы адара бзиа ҳхалҳаргартә аҟара, ҳхы иҭаҳҳәартә аҟара, еиҳабык абра дааины, Олым, уара узакәыда, узеиуада, уабантәаанагеи, уаб дзакәыда, уан дзакәыда ҳәа ҵаашьак ҳаиҭар, ҳхы иҭаҳҳәоит. Ҳгәы иҭоу ҳҳәартә аҟара аԥсшәа саргьы издыруеит, сеиҵбацәагьы ирдыруеит, аҿарагьы ирдыруеит, аҿар рызегьы ҳәашьала ирзымҳәаргьы, акы анроуҳәалакы, измааноу рдыруеит, иззаку рдыруеит, еилыркаауеит. Ихықәызлакгьы ҳцалак ирҳәоит, ҳаи, Калдахәара хьӡык даҳамоуп, Беидыла рҳәоит. Уигьы ҳахьӡ ыҟоуп, ҳара бзиа ҳарбоит ақыҭацәа, ҳаидгылашьа, ҳаидтәалашьа, ҳаицәажәашьа, ҳаусбашьа нырбалак ргәы иахәоит. Пас, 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 Ҳамида. Настан, сара Криштиану Роналду еиԥшуп ампыл сшасуа. Уара изаанымгылар ҳәа сшәоит, убри аҟынтәи ашьшьыҳәа сыхәмаруеит. Ҳамидан, акы бацәымшәан, ибдыруаз, Роналду Месси дааникылоит. Аиеи, Асҭан, 2010 шықәсазы арҭ ахәмарыҩцәа ачемпионцәа рлига аан ианеиԥылалак, 3:0 ҳәа Месси икоманда аҵахеит. 3:0. Усҟангьы аҵахеит, аха мышкызны аиааира ргап, уи адагьы ауӡом, Ҳамидан. Аиеи, Асҭан, уи аамҭа иаҳнарбап. Уара иудыруоу, Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟны еиҿкааны ишрымоу ашьапылампылтә гәыԥ? Дара иаадырԥшыз алҵшәақәа ирыбзоураны Лондон иҟоу ашьапылампылтә клуб Арсенал иаҭаахьеит. Уи бзиами, Ҳамидан? Сара бадырындаз ҳәа агәаҳәара соуит. Бааи, ҳара ҳамҩахыҵп дара рахь. Уа бзиала шәаабеит. Калдахәара ашкол-интернат Чагал ихьӡ зху бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ашкол ашә ҳшаахыҵыз ҳшоура гәарҭеит. Уи ақәнагаҿы иҟан. Ас еиԥш иҟоу агәаҭара ашкол хәыҷқәа амш иалагӡаны ҩынтә-хынтә иахысуеит, иҳәеит ашкол адиректор. Сара иаҳбоит ахраҭақәа, урҭ абароу ахәыҷқәа? Абри ахраҭа ижәбо арҭ ахәыҷқәа рымчала иаагоуп, иахьагьы уаҵәгьы ҳара иҳамоу асекциақәа инрамаданы ахәыҷқәа аиқәԥара аганахьалоума, ампыл асра, амҵышәампыл, абас анҭыҵ, Аԥсны иҟоу аспорт аиндаҭлақәа рҿы алахәара ҟаҳҵоит иҳамоу. Абри ижәбо рызегьы ахәыҷқәа дара идырҳазоуп. Ари арҵаҩцәа руада иҟоу ауп, ижәбоит аҭагылазаашьа. Абра имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аизарақәа, иҟалалоит убас аҭагылазаашьа. Ҳара ашкол иахәҭоу анаҳаӡбо, ҳабжьгьы нҭаҳго, даҽакалагьы ҳанеицәажәо, уи зегьы хымԥада иара ус иаҭахуп. Ус ҳгәы агәаанагара ҳамоуп. Шәықәшаҳаҭума? Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿы аҵара рҵоит 147-ҩык аҵаҩцәа. Классцыԥхьаӡа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҿы иҭахаз Калдахәара ақыҭа иалҵыз афырхацәа рыхьӡқәа рхуп. Ара ҳамҩахыҵит акрыфарҭахь. Араҟа ашкол хәыҷқәа мышкахь ԥшьынтә акрырҿарҵоит, есыҽны иҿыцу ачысхқәа рыдыргалоит, рхәы хааны иҟарҵоит. Аԥшьашла абысҭа ҳҳәоит, ԥсуаҵас, аҟәыд, абысҭа, арҵәыгьы, акәац. Абри есыԥшьаш ҳара, ари аԥсуа школуп. Ара ааӡарадагьы аԥсуарагьы рылааҳаӡо. Шәыбзиақәа. Иҳашәҳәар ҳҭахын иахьа иарбан чысхқәоу иҟашәҵо? Иахьа иҳамоуп аборщ, котлеты, сметана, гречка, обед. Ашкол хәыҷқәа еиҳараӡак бзиа ирбо арбан? Дара еиҳараӡак есыҽны абысҭа ҟаҳҵаргьы аҟәыд абысҭа, аҟәыд абысҭа убри ауп ирҭаху. Аха нас ус иауам. Аҵаарақәа рҭахуп, аҵаарагьы ара уамак иаҵанакӡом. Изгәаҭаны, аменю ҟаҵаны, ишьақәыргыланы, еибыҳәаны, диетологцәа, амедикцәа, адиректор, абас ҳазегьы ҳалахәуп абри аҟаҵара. Ари шәыспорттә уадоуп, усума? Ааи, ари шәара уажәы ҳаҩналт ҳаспортзал, ашкол-интернат иамоу аспортзал. Иамоуп, аура иҟоуп 30 метра, аҭбаара 17 метра. Ара еиуеиԥшым аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны ихьанҭоу атлетика аспартакиада аныҟоу, абра, абри азал ижәбо аҿоуп, есышықәса абра ихымҩаԥаҳго, ара иахәҭақәоу, ишахәҭоу еиԥш аоборудование зегьы иҟаҵаны, еиқәыршәаны, Аԥсны хынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа ирыманы ара иаауеит, уахык-ҩахагьы инаангылогьы. Иагу иабзоу ҳәа акрыҟоума? Ашкол аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭа аҳәынҭқар ихьӡала, аиаша шәасҳәар сҭахуп, акагоуп ҳәа ҳҳәо ҳаҟаӡам. Избанзар, иахәҭоу зегь ҳарҭоит. Ашкол аҿы хә-секциак ыҟоуп: акәашара, асахьаҭыхра, ихьанҭоу атлетика, аиқәԥара, амҵәышәымпыл. Урҭ аусура иалагоит аурокқәа рышьҭахь. Ашкол хәыҷқәа еиҳа ргәы иақәшәо алырхыртә алшара рымоуп. Ихьанҭоу атлетика азыҟаҵаҩ Иасон Кьахьба изыҟаиҵоит 15-ҩык ахәыҷқәа. Иҟоуп абри ҷыда змақәоу, иӷәӷәақәоу ахәыҷқәа. Аицлабрақәа рахь изныкымкәа абрахь, Шәачаҟа, Адлерҟа аицлабрақәа ахьымҩаԥыргоз, еилкааны ҳаҽрылаҳархәны есышықәса ҳцалон. Ҳахәыҷқәа руаӡәы, Урыстәылатәи атренер аӡәы дигәаԥхан, уажәы дыҟоуп Казань, Урыстәыла, иара иқәлацәа зегьы Урыстәыла аҩнуҵҟа дыриааит аштанга атлетикахьтә аштанга ашьҭыхрала. Иара иаҵкьыс еицәаӡам аталант змақәоу уажәыгьы ара иҳамоуп, ҩыџьа-хҩык ҳамоуп ишьҭанырӡгаша. Иара ус азыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥыжәгома? Азыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥызгоӡом, хынтә роуп иахьымҩаԥызго мчыбжьык. Избан акәзар, Гагра акомандагьы азыҟаҵара уаагьы саҿуп. Иаҳараӡак иазыҟашәҵо аиҵбыратә классқәа ракәу, мамзаргьы аиҳабыратә ракәу? Зегьы реиҳа еиӷьу нас, ҷыда змоу, сара анкьа акробатика салан азыҳәан, срыхәаԥшны рнапқәа аихагылашьа, абарҭ абаҩқәа аихагылашьа, абра ииашамкәа еихагылазар, изыхәҽыр ҟалоит. Абри зегьы сахәаԥшны ахәыҷқәа, аԥшьбатәи акласс роума, ахәбатәи акласс роума, алаба, раԥхьа мҿтәы лаба, ма акалам рышьҭсырхоит, атехника сырҵоит. Ргәы ԥымҵәар азыҳәан арахь акробатикагьы здыруеит, уаанӡа аспортшколаҿы аус зухьан, уаагьы нас хәыҷык ргәы сырҿыхоит, хәыҷқәа, хәыҷ бзиақәа сымоуп. Аус иҳәап, аҭыԥҳацәа абри ихьанҭоу атлетика ахь аныҟәара зҭаху ҳәа иҟоу? Исыман сара, ара исымоуп сара. Ус зегьы реиҳау акапан ишьҭырхыз арбану иҳәап, шәаҵа? Нас абыржәы аӡӷабцәоуп. Аиеи. 50, 70 килограмм, аха аицлабрақәа макьана ирылахәӡам, вне конкурс иҳалахәны просто ишьҭырхуеит, аицлабрақәа спартакиада иалахәӡам. Ҳамидангьы Асҭангьы рхы дырхеит ашьапылампыл асырҭахь. Аҽазыҟаҵара аилашымҭа шакәызгьы, азыҟаҵаҩы 5 минуҭк раҟара драцәажәарц алшара роуит. Уажәы ишаҳбо еиԥш, аҽазыҟаҵарақәа шәырҿуп, иарбан гәыԥу уажәы иазыҟашәҵо? Ари еиҵбыратә гәыԥ ауп, иахьа урҭ изыжәдыруа еиԥш пандемиа иҳамаз аамышьҭахь мчыбжьык аарҵоит, шьҭа аԥхаррақәа ҟалеижьҭеи аусура ҳалагеит, ахәыҷқәа иазыҟаҳҵоит, иҳалшо дҳарбоит. Абри ауп абыржәы идҳарҵо, изиашоу ашьапыргылаша ампыл асшьа. Абри ауп. Абри иҳәсны, ушьапы риашаны, пас бзианы иҟаҵаны, уаагьы унеиуа ушьапы адгылазароуп, уақәшәаратәы. Ҳтәала излалшо ала идҳарҵоит. Вот так. Давай. Не, молодец. Аиеи, аиҵбыратә гәыԥ, 15-ҩык анааиуа ыҟоуп, нас, изыҟало еиԥш, аиҳабырагьы убасҵәҟьа. Иара ақыҭақәа рыбжьара аицлабрақәа шәыбжьоума ашьапылампыл асразы? Ақыҭақәа рыбжьара ҳанцо ыҟоуп, ақыҭақәа рҿы аспортсекциақәа змоу еибыҳәаны ахәыҷқәа, нас, ара аҩныҵҟа иҭакныҵәҟьагьы иаҳзааӡаӡом, ирбаратәы ашьапылампыл заҟа иҭыҵуа, заҟа ицо ирбо аҟара еиҳагьы ршалақәа иацырҵ. Аԥсны мацара акәу, мамзаргьы анҭыҵ аиндаҭларақәа мҩаԥыжәго? 2010 шықәса рзын ишәаҳахьеит, ақыҭа Калдахәара Лондонынӡа ахәыҷқәа неит, уа убас иҟан атурнир, ԥеиԥш унапы иануп, ԥшь-интернатк иҟаз рҿы иааира зго, финальная часть ахырҳәо, Шәача 20 команда Урыстәыла аҿацәқәа рҿынтә иааны иааиқәаз зегьы 20 команда рҿынтә ҳаргьы ҳалахәын, убра аиааирагьы ҳгеит. Главный приз ҳазырҳәо, поездка в Лондон, ааԥхьара, команда Арсенал ҳазырҳәо аҿы ахәыҷқәа убраанӡагьы ицеит, иарбеит. Баҭал Дбар ихаҭагьы Калдахәароуп ашьапылампыл асра дахьалагаз. Анаҩс ашьапылампылтә команда Гагра, Кьараз далан. Урҭ акомандақәа Аԥсны ахраҿа изныкымкәа иаԥсахахьан. 1995 шықәсазы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа ахьӡ ихҵан, 1996 шықәсазы иреиӷьу ажәылаҩ. Иахьа иқыҭа гәакьаҿы имоу адыррақәа ахәыҷқәа ирыцеиҩишоит. Никита Амԥараа шықәса ҵуеит ашьапылампыл дасуеижьҭеи. Раԥхьа Калдахәаратәи акоманда дрыцыхәмаруан, уажәы Гагратәи акоманда далоуп. Арекордс иумеи уара? Шаҟантә иузыҟаҵо? 1013. Усҵәҟьа. Ианбоугәаԥхеи иара ашьапылампыл? Схәыҷын 4, асра салгеит 5. Иарбан команда узыдгылоу? БСЖ. Иахьатәи аамҭазы узлоу акоманда иахьӡу? Динамо Гагра. Уаҟа иарбан ҭыԥу иаанукыло? Правый полузащитник. Уара ашьапылампыл анаҩс унапы злакы џьара акыр аҵара уҵома? Иаурым. Аҳәынҭқарратә университет, актәи курс, физкультурный. Аҵара шԥауҵо? Аҵара ибзиоуп, ибзианы исҵоит. Ибзианы ухәмаруа, аҵара уҵо, иаҳа? Ну, ибзианы сыхәмаруеит. Ашьапылампыласыҩцәа маҷк ирыцыхәмарит, нас Асҭан амбахьчаҩс дыргыланы Ҳамидан ампыл изҭалыршәырц лҽазылкит, аха уи ус имариамхеит. Иаргьы ампыл изымкызшәа ҟаиҵар амузи, аха разҟра ианыхәмар ашьҭахь ақыҭа аҭҵаара аус иазыхәарҭан. Ақыҭа аҭҵаара ҳаит, еилаҳкаар ҳҭахын, уажәы шәабацо? Анҭымкәа Тәынгоуп. Тәынга 8 шықәса, 10 шықәса рҿынӡа абри иахадуҵаз иԥҵәараны иҟан. Шәымацара аанда шәкуама, аӡәыр шәыцхраауама? 75 шықәса схыҵуан, макьана сымацара, аҵәҩан сымацара иҵысхьан. Аҳардан, акаҷыҷ, ажь шкәакәа, аҭырқәажь уҳәа Аԥсны ирааӡоз ажь ахкқәа рацәоуп. Уи џьашьатәӡам, избанзар ари акультура 10-тә аахыс аԥсуаа ирымаз ауп. Ҳамидан, анхацәа абарҭ ажьхқәа рыхьӡқәа зегь злақәныркылои? Асҭан, сгәы иаанагоит, ажь абӷьыцқәеи аргәыцқәеи рыла уи аҩдыраара уадаҩхом. Ҳамидан, еиԥшым ажьхқәа ирылҵуеит еиуеиԥшым аҩқәа, аха уи еилукаарц азыҳәан агьама убароуп. Асҭан, иара аҩы агьама мбакәа уи хкыс изҵанакуа узеилкаауама? Ҳамидан, сара даҽак сыздырам, аха Калдахәара ажьааӡара знапы алаку ауаа ирдыруазар акәхап, ааи, урҭ ҳразҵаа. Ҳара ҳахьымҩахыҵыз аргылараҟны асовет аамҭазы аҭаҭын рыдыркылон. Иахьазы араҟа иҟоу аишьцәа Арлаа рыҩцароуп. Сашьцәеи сареи ҳаҩаҟаҵара ҳаус ҳнапы алаҳкит 2010 шықәса рзын. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ ахь ҩышықәса раԥхьа ауп ҳаниас. Араҟа иҭаҳҭәо аҩқәа ҳажәытә ажьхқәа иарылху роуп: ауасырхәа, амлахә, акаҷыҷ уҳәа. Иҟашәҵо аҩқәа ахьӡ ҷыдақәа ҳәа акыр рымоума? Ажьхк зеиԥшроу еиԥш ахьӡ аҳҭоит. Акаҷыҷ, ахьӡ ҷыда уи иаазрыхуаз ауаҩы иҟынтәи ауп иахьаауа. Ари аҩцараҟны 10 шықәса зхыҵуа аҩеиқәтәақәа ҳалаԥш иҵашәеит. Анаҩс ҳхы ҳархеит Аԥсны иаҭаау асасцәа ҩагьама ахьырбо ауадахь. Аԥсшьаҩцәа еиҳараӡак иарбан хку бзиа ирбо? Аԥсшьаҩцәа еиҳарак бзиа ирбо амлахә ауп. Акаҷыҷ, ауасырхәа, амлахә реиҩдыраара ҳцәыуадаҩхоит ҳәа ҳгәы иаанагон, аха уи аус ҳҽаназаҳшәа ицәгьамзаап ҳәа агәаанагара ҳауеит. Аҩқәа доусы рхатә гьамеи рыфҩы ҷыдеи рымоуп, аха излеиԥшу рҟазшьалоуп, аҽгәарԥхашьа рдыруеит. Асҭангьы Ҳамидангьы ирыӡбеит агәаҭара маҷ мҩаԥыргарц, аҩыфҩала хкыс изиуоу Џьон излеиликаауа рбарц. Ари акаҷыҷ ауп. Сымҩашьозар, ауасырхәа ауп. Ари амлахә. Аҩқәа ԥшьыхкык рахьынтә ҩбарҭак ииашаны иҟаиҵеит. Анаҩс ҳмҩахыҵит аҩбатәи ауадахь, уи зызку иалкаауа аклиентцәа роуп, иҳәеит Џьон Арлаа. Араҟа иҟоуп иуникалтәу аԥаҭлыкақәа. Урҭ ирну асахьақәа напыла ҩырақәоуп. Аԥсуа ашәарыцара биԥарала инеимда-ааимдо иааргоит, аиҳабацәа рԥышәа аҿар ирымардоит. Анатоли Ҳашба ашәарыцара зҿиҵааз иаб иоуп. Иахьа ихәыҷқәагьы ашәарыцара ҵас рыла иааӡоит ҳфырхаҵа. Шәара хаҭала абри ашәарыцара агәыбылра шәзыркыда? Сабду дшәарацәаҩын, саб дшәарацәаҩын. Ҳаргьы икаҳмыжьит, аҿаргьы идҳарбеит, ирҭахуп ашәарацәара. Пату ақәырҵоит. Еиҳараӡак шәабашәарыцо, иарбан ҭыԥқәоу, насгьы шәыззышәарыцо арбану? Ҳаззышәарыцо уажәы иԥырхагоуп амшә аҳәа, абга, урҭ роуп. Ус лассы-лассы шәцалома ашәарыцара? Ус аӡын ҳҭыҵуа, ааи. Ус ҳҭыҵуа, ара ҳхаҿоуп, ҳамԥаноуп ара. Еиҳабы дҳамоуп, ацәымш Хәышба Миха, ҳашьа иоуп, ҳашьа ду иоуп, Самсон иԥа. Уи иҳәоуп иҟаҳҵо, амҩа ҳақәиҵо. Шаҟаҩык рыла ишьақәгылоу, ирацәоума? Иҭыҵуа, иҭыҵуа, нас аҷкәынцәа иҭыҵуа акәзоуп, ааҩык ақәшәоуп, жәаҩык, нас абри аҿынӡа ауп. Ашәарыцаҩцәа аҿарацәа ҳрыҿцәажәеит, дара иҳарҳәеит ашәарыцала бзиа ааӡараҿы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Ашәарыцара ҳанцо есымша алақәа ҳгоит, алақәа есымша иҳацуп. Сара ашәарыцара сҭыҵуеижьҭеи ашәарыцара ацара саналага Аныҟәала 14 шықәса схыҵуан. Ашәарыцара бзиа избоит, пату ақәысҵоит. Иара аҿар шәымацара шәцома, мамзаргьы аиҳабацәа? Мап, аҿар ҳцаӡом, аиҳабацәа роуп иҳацу, аиҳабацәа ҳацны ҳцоит, аиҳабацәа иаҳдырбоит, аиҳабацәа роуп иахьа рызегь ҳзырҵо, иаҳзырбо, аҟаҵашьа, азныҟәгашьа, ацныҟәашьа рызегь ҳзырбо дара роуп, аиҳабацәа роуп. Ашәла иахьӡу ҳашәҳәар ҳҭахуп, насгьы шаҟа шықәса ахыҵуеи? Абри ахьӡуп Бони, иахыҵоуп аки-бзаки. Ари ахьӡуп Пират, иахыҵуеит уигьы аки-бзаки, абарҭ рҩбагьы аишьцәа роуп, ари иахыҵуеит ҩбеи-бзаки. Иара шәхатә напала, Абар, абри сзыхәыҷыз исааӡақәаз роуп. Ала ашәарыцара азы ҳҳәап, ишәааӡозар шаҟа аамҭа шәҭахуи? Аамҭа, азыҟаҵара азы. Аамҭа азыҟаҵара азын, ҩымзҟа, хымзҟа. Раԥхьа шәызлалагои? Раԥхьа идсырбоит, ажьақәа рҟынтә салагоит, ажьақәа дҳарбоит уаантәы, нас урҭ идырҵаны, нас егьырҭ рышҟа ҳгоит. Иара азыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥыжәгон. Мчыбжьык зныкала, зныкала инҭызго ыҟоуп, уигьы абрахь ҳасҟоуп иахҭаҳго, ҳархәара ашҟа абрахь. Ажьа абгагьы абас идҳарҵо. Иаҿашәҵо иара афатә ҷыда ҳәа акрашәҭома? Афатә ҷыда ҳәа акәы избасымҭо, ирысҭоит акәац жәны, атәан, нас акорма, дара рзын акорма ирҿоуҵо, урҭ раҳҭоит собачьи кормагьы рызегь. Иаҭаху ала изаҭаху, изаҭаху еиԥш акраҿоуҵароуп, ала ус, цәыкь ҳәа убар, ҽнак хынтә акроуҭароуп. Иуааӡароуп, иухьчароуп. Шәара шаҟа ҵои шәшәарыцоижьҭеи, насгьы абри аус иабанӡашәықәҿиои? Сара ашәарыцара санҭыҵыз 14 шықәса схыҵуан. Абра аишьцәа ҳаиҭыҵны, ҳаб ҳаигон, иаҳирбон ҳазҭыҵуаз, аԥсуа ҵасқәа иаҵанакуаз, избаҭыҵуа ҳахгылаз ҳирбон, аҳәа злаауаз, иара амшәоума, иара агыгшәыгқәа изԥырхагоу уаҩы, убарҭ рыцшәарыцон, абарҭ ауақәа абна аганахь аҿымшқәа ҳрарҳәо. Аҿымшқәа рҳәоит, иакәшаны аҳәақәа хтәоума, иакәшаны игәарҭон, илатәазар, ҳакәшаны ауақәа, нас аҿымшқәа лаҳҵон, иҵдырҟьон. Иара сара ашәарах ахьысшьыз абра аферма ҳәа иахьӡуп, аџьмақәагьы тәоуп убра ахьшьыҩцәа. Убра исшьит иара, саԥхьа 15 шықәса схыҵуан инысшьоз аҳәа. Уажә иаҳҳәап, сара ҿыц шәарыцара сцозар, џьара ԥҟара ҷыдақәак срықәныҟәароума? Ашәарыцара аҵасқәа анузымдыруагьы ицәгьоуп аҟны аныҟәгара, ишәарҭоуп, ухы ихгоу угәоуҭароуп, ухьысу угәоуҭароуп, иуку угәоуҭароуп, ашәақь укума, автомат укума. Уара акрыҵуама ушәарыцоижьҭеи? Ааи, 13 шықәса схыҵуаз раԥхьатәи ара лак ҳаман, абри итәы ҳалаҭыҵит абгақәа рышҟа. Илаҳҵар бгақәак ҳбоит, егьиуҭ ҳәа ҳҭыҵт, нас 14, 15 шықәса аҩда ҳабацәа ҳрыцны ҳцоит. Шьымҭанла ианцо ҳдыргылоит, ҳрыцны ҳцоит. Иузымариоума уара шьыжьла гылара? Шьыжьла гылара знык унашьцылалак гылара мариоуп. Ну, ԥыҭк аамҭа уцаны, ма даҽа знык уцозар, шьымҭанла гылара изсыцәгьоугьы дааԥ, са уамак исзыцәгьаӡам. Шәара шәанышәарыцо иарбан бџьару ишьҭышәхуа? Нас абџьар ахкқәа рацәоуп, ҷыдала шәара иарбан иалышәхуа? Саб иуӡом абџьар автомат скыр, уажә исирку абри ауп. Дробовик, вертикалка, ҩгәыцәка, хысга. Ашәақь роуа ҳахҭыҵуа уажәы аҳәаа иамшьо ҳагьыҟаӡам, аҳәагьы шьоит, ашьабсҭагьы шьоит, амшәгьы шьоит, иара иҭоуҵо, иаҩуа иара ашәарах, аҳәоума иаҩуа удыруа, ахызаҵә ҳәа иҟоуп, акапеч ҳәа иҟоуп, убарҭ ҭоуҵоит иара. Иара ашәақь иашаны ишԥақәтәоу? Абас иукыр ҟалаӡом, уашьҭахь игылоу дгәоуҭароуп. Ма уаԥхьаҟа игылоу абас иукыроуп, ма уашьҭахь аӡә гыломзар абас иукны уцароуп, ма апатронқәа ҭухароуп. Апатрон ҭумхар ашәақь ус иҟанаҵо уажәы ҳхәыҷқәа рылаҳҵара. Ашәарыцаҩцәа ирҳәеит аамҭа еибыҳәан ишыҵыҵуа, ааигәа-сигәа иҟоу абнараҿы ишышәарыцо, ахара ишымцо. Ҳажәлар ианакәзаалак аныҳәарақәа рҵасуп, фырџьанла, ҵәыцала, ԥаҭхьла, ҭаацәара рыҩныҵҟа ма чарак аҿы, аха иҟоуп уи аус зеиԥш ҵакыла акәымкәа, ҷыдала иазнеиуа, иныҟәызго ауаа. Урҭ дреиуоуп зашҭа ҳҭоу Лиосик Григалиа. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри аныҳәаҩ изшәыҟоуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, насгьы изҿышәҵаада убри аус? Аныҳәаҩ зҿыскааз сара сабду иаб Иеижьга ҳәа дыҟан, дныҳәаҩын. Сабду Џьалабаҭ ихьӡын, дныҳәаҩын. Уи аамышьҭахь саб Даҳир ихьӡын, ҳарҭ жәытә ԥшьҭрала иҳамоуп. Дныҳәаҩын. Урҭқәа адунеи анырԥсах, сара абрахь ҳахьеилатәоу аныҳәара ҳәа сазыркт. Егьи сеиҵбы дсазикит. Аха сара ус исыдсымкылаӡеит. Аҵара лҟны сцеит. Слазҵааит, тәышьҭрала ишәтәуп лҳәан, сҽазыскит. Убри аахижьҭеи 25 шықәса ҵуеит сныҳәоижьҭеи. Сара сынцуа, агәашә аҟны сыннеиуа, зыҟны сцуа, ихьӡ ааҳәаны, иахьа лԥха умазааит, агәаԥха умазааит, инукаауа уманшәаланы ҳазцаз лыбааԥсы духылаԥшааит ҳәа сныҳәоит. Уа саннеилак агәараҟны аҭаацәа реиҳабы, ажьыр змоу ажьыр аҟны инеиуа, сааиԥхьоит агәараҟны, схылаԥа аасхыхны сныҳәоит. Ашьтәа анысшьуа, аҿыӡәӡәа, ирыцқьа, ампахьшьы шкәакәа ала ҿырбаны, аҭаацәа аасыдкыланы сныҳәоит. Убри аамышьҭахь ианреиӷьх агәаҵәа наҳкәа, убасҟан сеиҭаныҳәон. Абри ахнырҳәы ҳаикнарҳауан. Ахнырҳәы имазар, арӡаны убра иагәылоуп, ақьаад ԥара агәылоуп. Иара иҟны иаанхар ҟалаӡом, сашьа иҭахар ҟалаӡом, исабаԥуп, хымҩак ихы ихагылоу икауԥсуан. Аныҳәараҟны, нас, аҵакқәа амоуп, ахьӡқәа рымоуп, ахаҵәа ҳаҟоуп, ахаҵәан ҳаҟоуп, егьи ашәамкьеҭ ыҟоуп, абарҭ рызегьы еицәоу роуп. Шәара еиҳараӡак имҩаԥышәго аныҳәарақәа арбану? Ҳазшаз иусуа хахь иҟоу, нас абри иаҳҳәап, ачымазара аганахьала, абри ажьыр иакны, зхы-ҿызхуа агәараҟны ишәиз, убри агәараҭаҟны сыхныҳәо ыҟоуп. Ишәыдҵаало ауааԥсыра ақыҭантәи, иҳәап, Калдахәараа роума, мамзаргьы егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи ишәзаауоу? Қыҭа сыхцәа сахымны исыҟаӡам. 40, 60 ҵәҵәа Аҟәа инаркны, Аҟәаҟа имаҷны сҵахьеит. 60 ҵәҵәа, 40, 50 ҵәҵәа сахымтәа сыҟаӡам. Абас ақыҭақәа зегьы срылсхьеит. Абра маца, абра Калдахәара маца, Калдахәара ақыҭа маҷуп. Иаауԥхьаӡар, 70-ҟа шьтәа абра исшьхьеит. Габниаа рныҳәарҭа ирымоуп. Убра есышықәса сцоит, са соуп идырныҳәо. Аҭаацәара ду аныҟәгара уадаҩуп ҳәарада, аха ауаҩы дызшаз иразҟгьы ицишоит, иани иаби уаҩҵас дырзааӡартә аҭагылазаашьа риҭоит. Григалиа Сиҭ иҭаацәараҿы бжьҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Сиҭ иԥшәма ԥҳәыси иареи изларылшо ала ахәыҷқәакгьы рыгдмырхарц ихандеиуеит. Излаҳалшо хәыҷала ҳахәыҷқәа рныҟәгашьа, рныҟәгара ус ҳацәгьам, ус ҳуеит. Иахьа аӡәы ашьҭахь игылоу иҟаҳҵом, иреиӷьхароуп акәымзар, иахьа Аԥсны иахәара азын рааӡара, анду акәзар, абду иакәзар, иахьа, Анцәа изиҳәар, иахьа иҳавагылоуп, ҳаивагыланы хьыџьаҳа абас ршьапы иқәҳаргыло ҳаҿуп. Иара ашкол иҭада ахәыҷқәа рахьынтә? Ашкол абар аҷкәын, аӡӷаб Сандра второй класс дцеит, аҷкәын сынтәа первый класс дцеит. Урҭ аҵара шԥарҵо, ргәаҵәҟьа ҳәа аҵара рҵома, хәыҷык иацәаашьо ишԥаҟоу? Ари Сандра иаҳа нас хәыҷык дазыманшәалоуп, хәыҷык иаҳа аҵара аԥхьара ари хәыҷык нас ицәуадаҩуп, нас идырҵап. Учительцәа бзиақәоуп, изаманақәоуп, ирылшо зегь рыла иаҿуп. Ахәыҷқәа ҳшырдырыр ҳҭахуп. Сандра еиҳабы, Даниа, Илариа, Емилиа лыхьӡуп абар абри аӡӷаб хәыҷы, Габриель, Аделиа и Алан. Алан хәыҷы. Иара иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәнапы злаку, шәхы зланыҟәышәгои? Ҳхы зланыҟәаҳго сара аус зуеит аԥхын ауп, нас еиҳараӡак атуризм аганахьала аԥсшьаҩцәа нас ныҟәызгоит, уазик сымоуп. Абас нас саргьы саӡын, нас шәырқәак ҳа иҳамоуп, мандаринак ҳамоуп, феихәақәак, нас иҟоу хәыҷы-хәыҷык, убасоуп. Урҭ шәҭиуама, иаҳҳәап, ашәырқәа урҭ? Аиеи, нас иҳамоу хәыҷы, нас иҟоу ари зегьы, нас. Аԥсны аҩныҵҟа акәу, мамзаргьы анҭыҵгьы шәҭиуа? Ҳа, в основном, нас арахь ауп ҳганахьала, нас усгьы сымтәома, нас иҟоу жәбоит, нас аигара аганахьала хәыҷык, нас ицәгьашәа, нас. Урҭ рыҟазшьақәа шԥаҟоу? Бзиоуп. Злеиша, зырцәгьоу ҳәа. Аӡәы илеишәа цәгьахароуп, аӡәы анс дыҟоуп, аӡәы ас дыҟоуп, ҳаивагылоуп, еицаҳааӡоит, еицаҳбоит, ҳаицхыраароуп, Санхәеи ҭацеи ртәы акала иҟоуп, аха ҳа ҳтәызы. Шәа шәеилибакаауеит. Уи, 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 ҳа ҳаилибакаауеит. Ҩыџьа ҭацацәа сымоуп, хҩык амаҳәцәа, иумоуп ран дрыкәыхша. Шәара анхәала ҳасабала хәыҷык шәлеишәа цәгьоума, шәышԥаҟоу? Абар илҳәа. Иагәра ианааилакгьы, ҳаибарԥсоит ҳәа, ус шәҳәаргьы харҵо. Ус ҳааӡам. Иахьатәи амш азы ҳа ҳумоуп. Бжьык ахәыҷқәа ран лышьыжь шԥалаго? Шьымҭан асааҭ 7 рзеиԥш ҳгылоит, ахәыҷқәа ашкол ахь ицо акрырҿасҵоит, еиласҳәоит, еидыскылоит, ашкол ахь исшьҭоит. Егьырҭ нас аҩны иаанхо, урҭгьы рызегьы аамҭак-аамҭак хаз-хазы игылоит, урҭгьы еилаҳәатәу деиласҳәоит, акрырҿасҵоит. Шәара ус џьаракыр аус жәуама? Мамоу, сара уажәтәила џьаргьы ус зуӡом, егьыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет салгеит, апедагогикатә факультет. Аус зуӡом, аҩны саауп, ахәыҷқәа збоит. Санхәеи сареи ҳаицхыраауеит. Ахәыҷқәа ҳрыцыхәмарит, даҽазынгьы хәмарра ҳшаауа ҳәа ажәа рыҭаны ҳныҟәара иацаҳҵеит. Иануажәааигәа ԥсыӡкра сыҟан, аԥсыӡ ацәгәыр ианахьынҳала, арлаҳәа иҭызгеит. Уи аҩаӡарагь метрак аҟынӡа иҟан. Асҭан, аԥхыӡ бзиақәа убоит излазбо ала, уи аԥсыӡ, Асҭан, суҳәоит, сааушьҭ, иуҭаху зегь ҟасҵоит ҳәа уанымҳәаӡеи? Ҳамидан уи ихьтәы ԥсыӡымыз, уи калмаҳа рыцҳак акәын. Асҭан, уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿгьы еиуеиԥшым аԥсыӡ хкқәа рааӡоит, урҭ арбанқәоу еилаҳкаап, насгьы аԥсыӡ акразы аҭагылазаашьа ҳаур здыруада? Абри аҭыԥ ҳахьтәоу, нас, еиҿкааны ишәымоижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? 14 шықәса ҵуеит. Агьырахь ари ара акрыҵоит, агра, абра ишьра, озеро абра ҳамеижьҭеи, егьыс, малиокқәа ааганы, аӷа аҷкәынцәа иҭарҵон, пату ақәҵаны ирыман, егьысгьы изҭаху дааины икуан, аҩныҟа игон. Ԥсыӡ хкқәас ишәымои араҟа? Еиҳараӡак акарп, зеркальный карп ҳәа иаауп. Убри аголавльқәа ыҟоуп, егьи, нас акарась уи ԥсыӡуп ҳәа, хищникуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, урҭгьы ыҟоуп, нас урҭқәа аԥсыӡ бзиақәа рфоит, нас. Егьыс, акамлаҳагьы хәыҷқәак ыҟоуп, уи имаҷуп зынӡаск. Иара абри аҭыԥ аԥсшьаҩцәа ҭаауама? Ари аҭыԥ есымшагьы аԥсшьаҩцәа абра иҭаауан. Егьыс абра, абри аԥсыӡала лафахәык, егьик џьара акы рҳаны, егьина ҳәа ус, уи атема макьана уи ҳазҿлымҳаӡам. Аԥсыӡ ахылаԥшра ҳәа акрашәҭома? Ахылаԥшра аҭахуп, ари акраҿаҵарагьы ыҟоуп, уажәы нас акорм амоуп, уа уажәтәила иазхара ыҟоу, егьыс амалиокқәа ааганы иҭаҵатәуп, ари акарась зынџьа збаҳәо ихищник ауп, уи арҭ еиҭақәоу аԥсыӡқәа, амалиокқәа зегьы аафуеит, уигьы акарасьқәагьы ктәуп. Ҷык аус адулатәуп, аус иҟоуп. Урҭ шаҟантә иҭашәҵои, иаҳҳәап, мызкахьы знык, ма шықәсыкахь знык? Шықәсык ҩынтә, нас апартиа бзиақәа, амалиокқәа ааганы, аҷкәынцәа иҭарҵоит. Шәара шәхаҭа аԥсыӡкра бзиа жәбон. Сара аԥсыӡкра бзиа избоит, ааи. Бзыԥ ҳааӡеит. Бзыԥ аҟәара сара саныхәыҷыз, машьынак ҳауан, абра Бзыԥ ҳааиуан. Сааҭк ала 10-15 афорель абра иааиуа. Ахәыҷы пятый, шестой класс итәаз сакәын, аԥсыӡ кны аҩныҟа сцон. Ари аҭыԥ аҿы аԥсыӡкра згәы азыҳәо мап рцәыркуам. Ҳаргьы иҳаӡбеит аԥсыӡ акра ҳҽазаҳшәарц. Ҭемыр Агрба иаҳирбеит уи шыҟаҵатәу. Аԥсыӡ аџьага ацәгәыр инахаҵаны аӡы иӡарҵеит. Иԥшын 5 минуҭк, нас 10 минуҭк. Аха аԥсыӡ рыцәгәыр иаҿамшәеит, аџьага маҷ нашьазар акәхап. Аԥсыӡ ҳзымкызаргьы, аԥсуа қыҭа аԥсабара ҳагәыламԥши, аҳауа цқьа лбаа ҳамдеи, аӡы цқьа ҳаҿымхәеи, ԥсҭаҵагами уи? Ақыҭа шьапыла ҳалсны ҳхы ҳархеит 15 шықәса инареиҳаны зыуаажәлар рымаҵ зуа Калдахәара ақыҭа аиҳабы Даур Амԥар ишҟа. Ақыҭа ҳара, абра изысҳәаз еиԥш, ихәыҷуп. Аха ҳара абри ақыҭаҿы инхо абжеиҳараҩык ақалақь ҳзааигәоуп абра. Ақалақьқәа Гагра, Пицунда, ҳҭацацәа, ҳахәыҷқәа убра ицаны аус руеит. Ибзиашәа ҳара 2007, 2008 шықәса рзы Александр Анқәаб иаҳзиргылеит ашкол-интернат. Ааигәа-сигәа инхо убра зегьы, убра аус ҳуеит. Иҳауеит ҳара алаԥахәы, иҳацәгьамкәагьы иҳауеит. Агьыс ҳара уажәы иаарҟьаҟьаны арас жьык еиҭаҳаны ус уиуа ҳара иҳамам, агьыс аԥсҭазаараҿы ҳазҿу ҳахәыҷқәа ҳара ҳшәыр хәыҷык ыҟоуп, агьыс ҳуҭраҭых ыҟоуп, убас ашьшьыҳәа. Ус иаҳҳәап, ашәыри ауҭраҭыхи аҭиразы измоу анхацәа ыҟоума? Иҟоуп анхаҩцәа, ақалақь аҿы иганы ирҭиуеит, Гагра, Пицунда ирҭиуеит. Ара ҳахәыҷқәа, нас абра Бзыԥ ааигәоуп, Бзыԥ абра адыхаҩцәа ахьааиуа убра аусқәа руеит, убра илаганы ирҭиуеит, амандарина рҭиуеит ирымоу ахәыҷы. Иара ҳара ақыҭа ҳалсит, џьара-џьара амҩақәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Амҩақәа убас иҟоуп. Ари уажәы абра ҳахьгылоу, абра Бзыԥ, абри Гәдоуҭа араион ахьалаго абраҵәҟьа ҳгылоуп. Ари амҩа ҿыц абра ииасны ицоит. 1967, 68 шықәса рзы уаанӡа абра ажәытә мҩа ыҟоуп, Николаевски мост аҟны иҟоуп. Убри иалсны ицоит ақыҭа зегьы, Гәылабырхәа апост аҿынӡа иҩеиуеит. Убри ажәытә мҩоуп. Убри пату хәыҷык ақәҵаны иаҳзыҟаҵар, ақыҭа ауаажәлар ирыхәоит, избанзар аԥсшьаҩцәагьы абра иаҳзаауеит. Ҳамҩа хәыҷык иҟаҵазар, нас абри иахьа шьымҭан ҳахьеиқәшәаз убра зқьшаҿы абжьоуп ашкол-интернат аҿынӡа, убранӡа абри акатран ықәҵаны иаҳзыҟаҵар, иҭабуп ҳәа аҳәынҭқарра ираҳҳәон. Убра ахәыҷқәа абоит, Гәдоуҭа араион ахәыҷқәа абра иаҳааӡоит ашкол-интернат аҿы, убри ҳамазар бзиан. Иара амҩа ада ақыҭараҟны иахьатәи аамҭазы иарбан проблемақәа иаҳа ихаданы иқәгылоу? Апроблемақәа хыҟам ыҟаӡам, аха иахьа ҳара ҳацәгьаӡам аӡы аганахьала. Абри ашықәс, абри август, сентиабр хәыҷык аарҩара аныҟало, убасҟан хәыҷык иҳацәмаҷхоит аӡы. Избанзар, ҳара аӡы ахьынтәааҳго, абри абжа ҳахьгылоу абри нырцә, амна скважина ыҟоуп, Бзыԥ ҭантәоуп ашкол аҿы изҩеиуа абасеин ду убра иҳамоуп. Убрантә даҽа басеинк 2 километрак иахәакны иҟаҳҵеит, убрантә ажәлар ироуеит. Ахԥатәи абригада ахаан аӡы змамыз убасҟан хәыҷы-хԥа шықәса ҵуеит, убра ираҳҭеит. Убажәы абра даҽа скважинак хагәышьқәанак иҟаиҵеит, убри ҳазицхраа 2 километрак абри Гәдоуҭа иҭрыжьуа абри атруба, убри иаҳа иҳахәон, иҵегьы ауаажәлар ирыхәон. Хә-бригадак ыҟоуп. Ҩба, хԥа бригада алашара цәгьаӡамкәа иҟаҵаны иҟоуп. Егьыс иҟоуп абри амарӡа уҳәозар, абри ҳазҿаԥшуа абри ахахь, раԥхьа 60 шықәсақәа, 60, 70 шықәсақәа рзы иҟарҵаз убра астолбқәа ҳҭахуп и апровод. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ҳара ҳшәазҵаар ҳҭахын, анаҩстәи ҳдырраҭара иарбан қыҭоу шәара ижәбарц ишәҭаху? Очамчыра араион, Кәтол ақыҭа. Ус анакәха, шәгәыхәтәы наҳагӡоит. Ҭабуп даараӡа. Аслан Ҭнас иалаӡаны ҳзыхьӡаз маҷым, иҳәап, аԥсуа ажьахәқәа реиҩдыра аашьаҳҵеит, уи иалҵуа аҩгьы агьама убартә еиԥш алшара оуит. Иара убасгьы ашәарыцаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, аҿаргьы шьапылампыл ҳрыцасит. Уажәшьҭа иаҳҳәар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!